Nanayunan pa iti kinataraki dagiti ubing aginggan na tataangan a residente iti Barangay Batad sa Ifugao iti tulong ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company. Nagturong dagiti kamang ti unit iti naso barangay ken sadyay injaya dati libre apukis kadagiti residente at tinagragsak iti naipaay a serbisyo kadakwada. Anyaman nga edad ginandawayan dagiti residente iti libre a serbisyo apaset iti best practice ti unit a Pulisco Barberoco. Aktibidad daytoy apan ang suporta metlang ti unit iti programa ti Banawi Local Government Unit anang isangket iti Oplan Tuli iti naso barangay. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti paringipaay iti serbisyo komunidad.